Hola a todos, este es un video especial de 22 suscriptores, jaja, y como se han dado cuenta tengo nueva voz, y hoy hablaré sobre un suceso de algo que pasó en la Guerra Fría de 1900 y tantos XD. Bueno, empecemos, jaja. Esto pasó en la Guerra Fría, eran los estadounidenses versus todos los soviéticos, y entonces para que no los jodieran, los estadounidenses pusieron detectores de sonido para submarinos, pero los estadounidenses no se iban a percibir un sonido raro que sonó en el radar. Era más o menos como les voy a mostrar a continuación, pero antes de enseñarles el sonido lo llamaron como de qué raro nombre, ¿no creen? Bueno amigos de YouTube, eso es todo y espero que ustedes sepan porque si me dio miedo cuando lo escuché a todo volumen, jaja. Bueno, eso es todo, chao, hasta luego.